Parolas verso vio, la naskic urbo de Esperanto. Coran saluton ge signoroi en la 822 Esperanto programo el Varsovio audiranta premiere la 25 de januaro 2019. Hodiaŭ en nia programo Barbara Pietrzak, Milada Szwedo, Krystyna Grochocka kaj Maciej Jaskot proponas aŭskulti komence kulturkronikajn informojn kai esperanto komunuman segmenton en kiu inter alie ni sciigas pri la mesaĝo de UEA lige kun la unuan fojon okazinta last ĵaŭde Monda Tago de Edukado. En la fino de la programo aŭdiras nia lasta en januaro leterkesta programero. En la komenco bonvolu aŭskulti kulturkronikajn informojn. Comence de novembro 2018 la Pola Nacia Banco emisiis 100 exempleroin de ora globe forma monero cun la nominala valoro de 2018 zlotoi, cae la argentan glob forman moneron cun la nominala valoro de 100 zlotoi, en la quanto de 1910 exempleroi. La unua costas 54.000 zlotoin, la alia 2.400. Circa la glob forma monero trovigas neregule metita rubando cun citajo el la pola himno dum ni vivas Pollandon coraune pereis. Crome trovigas sur gi bildoi de tri aliai moneroi. Temas pri reverso de la kvin zlota monero el 1912 cun la figuro de la greca venko diino Nike emisiita lige cun la decariggio de la regainita suvereneco. Reverso de la prov monero cun la nominala valoro de 100 zlotoi el 1966 cun la bildo de geprincoi Mieszko Unua kaj Dąbrówka omadze alla miliariggio de la pola stato. Fine temas pri reverso de aktuale circulanta monero cun la valoro de unu zloto. En la dua plano trovigas bildoi de du stilizitai agloi. La unua devenas el la blazono de Pollando. La alia estas simbolo de la polai armeai fortoi de la dua respubliko el la intermilita periodo. La globe formai moneroi enhavas krome simboloin de braveco, tio estas kverkain branĉetoin kaj folioin. Aldone estis emisiita ora monero cun la nominala valoro de unu zloto. Temas pri la unu zlota monero actuale usata en la versio de 2017. Gi havas tamen duoble pli grandan diametron, cae cerande la texton la centa dat reveno de la regainita suvereneco de Pollando. Gi estis emisiota en la quanto gis 1000 exempleroi, cae gia aced valoro egalas al 13.000 zlotoi. En la giusai tagoi, la artvercoi de la frua barocco el la collectoi de la Nazia Museo el Wroclavo, en la suda Pollando, estas rigardeblai en la cefurba Museo de Pechino. La unuan foion cinoi havos la eblecon admiri la artfainezon de la vercoi de interalie pentristo Michael Leopold Willmann au sculptisto Matthias Stein, iam dum sia vivo, agnoscitai kiel artistoi elstarai, respectatai cae apprezzatai. Silesia rediviva, Silesio renascita, presentas vercoin de elstarai artistoi de la regiono trovigiante in la centro de Europa, ce la voicruzigio de la plei gravai commerzai itineroi. La presentatai obiectoi creigis en la meso de la decsepa iercento, ciam post la tridechiara milito 1618-1640 intense revivigis tie artoi. Dank alla favorai condicioi, ambizia cae conscia mecenatezzo de la nobelai cae burgiae elitoi, la lastai representantoi de princoi el Piast dinastio, cae catolica sacerdotaro, Silesio farigis regiono ciu logis vivi cae crei
talentain kai apprezzatain artistoin. Cadre della kunlaboro inter la Pola kai Cina Museoi, lime de 2017-2018, en Wroclavo estis presentita expozicio La vivo de Cinai loggiantoi fine de Ming dinastio. Varsovio daurigas la Esperanto elsendon. Ocase della unua internazia tago de educado proclamita fare de generala assembleo de unuigintai nazioi por la 24 de januaro, UEA en speciala messaggio bonvenigis tiun clopodon, kies celo estas reliefigi la gravecon de educado. Ni legas inter alie che ni estas ancau aparte consciai che ofte ec la plei bonai eduksistemoi dedicas malmultan attenton al instruado pri internazia comprenigio, cae liveras nesufficiain occasoin en ciui geiunuloi povu lerni pri la graveco de tia comprenigio en la mondo, en ciu tiel multai problemoi cae positivai eblecoi estas tutmondai. Universala Esperanto Asocio, kiu antaŭenigas utiligon de la internacia lingvo Esperanto kiel egalecan komunikilon mondskale kaj favoras la lernejan instruadon de aliaj lingvoj, laboras por venki tian izolitecon, kunlabore kun ĉiuspecaj civilsociaj organizaĵoj. UEA, cune cun ILEI, la Internazia Ligo de Esperantistai Instruistoi, declaris tiu ocase sian subtenon al Unuigintai Nazioi, UNESCO, UNICEF, igi la Internazian Tagon de Educado, tago dedicita alla gravezzo de bonqualita educado por ciui. Cimonate aperis nova retejo de UEA. Gia nomo estas UEA facila, kaj gi celas prezenti al novaj esperantistoj facillingve la Esperanto movadon. Gi estas senpage abonebla, do ne necesas esti membro de UEA por legi gin kaj komenti. La artikoloj konsistas ĉefe el novaĵoj kaj informoj pri la Esperanto movado. Krome troviĝas en ĝi ĝeneralaj legaĵoj, informoj pri filmetoj kaj aliaj materialoj troveblaj tra la reto, kalendaro de estontaj kunvenoj kaj aliaj. Por ke la legantoj ne nur pasive legu, sed sentu sin parto de la afero, ili havas eblecon komenti sub la artikoloj, prezenti sin en la paĝo niaj legantoj kaj sendi mallongajn raportojn kaj filmojn pri lokaj agadoj. La facila lingvajo en la retejo estas bazita sur la iama vortlisto de kontakto, nun reviziita. Aldonitaj vortoj rilatas plejparte al komputado kaj interreto, dum estis forigitaj kelkaj vortoj, kiuj ne ofte estas bezonataj en tia retejo. La kreiĝon de la retejo subvenciis ESOFO. Ĝia ĉefa redaktoro estas Anna Lovenstein. Cadre de la 104 Universala Congresso en Lahtio, ocasos la 72 sesio de la Internazia Congressa Universitato. Lige cun tio, UEA invitas profesoroin, docentoin cae personoin cun similai kvalifikoi sendi proponoin pri prelegoi alla secretario de ICU, Amri Vandel. Adreso trovebla en la retejo de UEA. La proponoi alvenu plei laste la 15 de februaro
2019. Samtempe kun iku okazos tut sesio de Academia Internacia de la Sciencoi, AISO. Candidatoi por iku prelego povas samtempe proponi AISO kurson, kiu konsistos el unu prelego kadre de iku kaj du kromaj. Tiu kaze necesas indiki, ĉu iku propono estu konsiderata ankaŭ kiel AISO kurso. La prelegoi traktu interesajn allogajn temojn, adekvatajn por klera publiko. Ĉiu propono enhavu mallongan resumon kaj koncizan biografieton de la preleganto, sume ne pli ol unu paĝon. Proponoj, kiuj ne estos elektitaj por iku, povos tamen esti utiligitaj en alia kadro, kiel scienca kafejo. Ĉiu preleganto devas esti kongresano kaj mem zorgi pri sia aliĝo. Akceptita iku prelego estos rekompencita per honorario de 260 euroj. Pliaj detaloj kaj antaŭaj prelegoj kaj resumoj troviĝas en la retejo de iku. Parolas Varsovio, la naskic urbo de Esperanto. Con granda plezuro, tut core, nia laŭvice leterkesta programero, bonvenigas vin Barbara, tio estas Barbara Pietrzak, en la nomo de nia tuta redakcio. Tradicie en la komenco mi ŝatas varme danki al ĉiuj niaj aŭskultantoj, kiwi reagis je nia programo, kaj ties unuopaj eroj. Hodiaŭ ni komencu per la citaĵoj rilatantaj al la laboro de nia redakcia kolego Bruce Crisp, dank al kiu niaj programoj aŭdiĝas ekde la jarkomenco senĝene, senprobleme, kaj kiu en la lasta leterkesto proksimigis la frontitajn en decembro problemojn. David Milanovic scribis interalie, mi volas diri dankon al signoro Bruce Crisp pro bonega laboro. Kaj Keccio dividas interalie sia inspertoin pri WordPress. Dankeble mi ne plu uzas WordPresson, mi cesis gin uzi pro la malgentileco de ties komunumo, sed mi felicas ne devi elteni tiajn kapdolorojn, kiajn devas signoro Crisp. Mi esperas, ke devis kaj ke nun problemoj ne okazos. Nia redakcio vere fieras havi tian kunlaboranton kiel Bruce Crisp, kiu diskrete zorgas pri la bona logistika funkciado de nia retejo, sed samtempe volas danki pro la senavara subtendonaco ricevita de Bruce en decembro 2018. Nur en la lastaj tagoj ni ricevis informojn pri tiuj el vi, karegi amikoj, kiuj en decembro 2018 donace subtenis nian laboron. Niej tutkorej dankon direktiĝas do krome al Synnøve Mintinen el Finnlando, Maria Murphy el Usono, Maxwell Lang el Britio, Bruno Robineau el Francio, François Laurent el Canado, Belmiro Martins el Portugalio, José Ignacio Orejas Pérez kaj Stefan Brod. Krom dankesprimoj akceptu ankaŭ muzikan donacon, kiu estas hodiaŭ fragmento de la kanzono La Paz de Gilberto Gil en Esperanto. La Paz venis loĝi en mia cor. Jen subite min captis pat, quasau iu ciclona fort, tirus miain piedoin for, quasau flossus mi en la spat. La pat igis mara revolucii, claras mia destin la paz, jen explodo de homa fin.
ni naskis landon de joy kai pat pensis mi pri vi ploris mia cor kia contraudir pro milito far nia am en pat. Grandan plezuron causis en la lastaj tagoj la letero de Francisco Laurent al Canado, kiu reagis post kelka paŭzo, tamen atentigante, ke estas nia daŭra aŭskultanto. En lia letero ni legas, mi citu, unuavice, eĉ se iom malfrue, mi deziras al vi ĉiuj bonan kaj fruktodonan jaron 2019. Mi malfruigis en la auscultado de viei elsendoi, cae nun, jus auscultis tiun de la 8 de januaro, en ciu Maciej Jaskot parolas pri la libro, pri pola cae ucraina fraseologioi, ciun li cun autoris, cae ciu antau nelonge publicigis. Cae Francisco Aldonas, li scipovas raconti pri tiei scienzei studoi en intereso capta maniero, vivigante inin porni nefaculoi. Gratulon. Cetere impresas min la disvolvido de lia carriero, ecde ciam li eniris la iaman polan radion en la fruai 2000 iaroi, ciam li ancora estis studento, gis hodiau. Cia plezuro aspecti tiun evoluon, tra ciu li perdis ecne atomon de sia pasio cae energio. Mi povas nur danki lin pro lia ciama preteco, dividi cun ni siein spertoin, li faridis vere nemalhavebla ano della skipo de Polaret Radio. Tiom Francisco pri Maciej, cae nicore dankas pro viai vortoi ciui cortusas nin, cae evidente anca unian redaccian collegon. Sed Francisco Vialdonas, la aliei skipanoi estas plurai, cae iliei diversei vocioi grave contribuas alla elsendoi. Sed multe interesus min pli bone coni, ancau ilin. Se ili acceptus, mi volonte auscultus interviuoin de ciu el ili, ciui ili estas, cio captas ilian intereson, cae tiel plu. Tio estas propono de Francisco Laurent Corandancon, cae pro la messaggio, cae giuste, pro tiu ci program propono ciun ni clopodos religi cae compreneble ni reciprocas la desiroina de fructoporta 2019. Tiam duigas nin cae gravas la pri programai commentoi. Hodiau, tut corandancon al David Milanovic, ciu scribis coninda polo, ciam estas cae educa cae interesa. La vivo che la laboro de Josef Rosblat estis tute neconatei por mi, do mi vere giuis lerninte ion novan. Eble vi iam povus paroli pri la pola musicistino Wanda Landowska, char shainas al mi che sin estas tre conata, sed certe estas coninda polino. Fino de la citajo. Dankon David pro via commento pri nia felietona ciclo kaj ankaŭ pro via program propono. La nomo de Wanda Landowska evidente ne estas fremda, sed vi pravas, ke malmulton ni audas pri ŝi lastatempe. La nuna jaro tamen estas aperta okazo memorigi ŝin pro la pasantaj nunjare ŝiaj 139 naskiĝdatreveno kaj la 60. Da treveno de la morto, dankon pro la program propono. Mi gioies che anche felietono pri Isabella Jagiellonka estis shatata de multe elvi. Mi esperas vel coro, che miei respondoi Facebook profilei contentigis vin, sed sen dube la pli grandan popularezon giuis en januaro la elsendo en kiu ni interparolis kun Paulo Nascentes. Apartan dankon al Susomo Iños, kiu atentigis pri ĝi en la grupo Literatura Babilejo, kaj Flavio Gomez, kiu plu informis en la grupo Mia Amiko Esperanto kaj Esperanto Rio Grande de Sul. Krome dankon pro plu informo, ĝuste pri tiu ĉi
el sendo cae interparolo al Lopold, Patek cae Fabiola Kverko. Cae evidente nia dankemo rilatas al aliei auscultantoi, ciui en januaro estis disconigantei informoin pri niei elsendoi cae al ciui ciui lasis sien shato signoin. Sed la commentoi calcfoie rilatas ne sole alla plei actualei elsendoi, do dankon al Rafael Milomem pro la commento rilata alla pasintiara Julia programma la dectria. Vi scribis dankegon, mi ege felicis partopreni en ĉi tiu programo. Post iom longa pauzo ni povis reveni al la laŭtlegado de Kvovadis, kaj kun granda plezuro ni ricevis la reagan mesaĝon de Rosa López Martin. Mi tre ĝuis aŭskulti la mardan programon, ĉefe vian legadon de Kvovadis. El coran dankon, Rosa, reciproque, varman bracumon. Cai fine procrastita, cora danko al professoro Vyacheslav Hromov, la rectoro de Esperanto Instituto en Estonio, pro la festai cai noviarei bondesiroi, cai belega calendaro, ciu ecde la unuae tagoi 2019 helpas plani la nuniarein lesendoin. Dankon! Cae dankante al vi ciui caregi auscultantoi pro la ragei messagui cae confirmo signoi pro la subteno de nia laboro, ni finas nian nun semainan lettercastan rencontigion. Finigas entute nia ci semaina vendrede esperanto el sendo. Signorinoi cae signoroi, gis la baldaua raudo.